Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Uani ilanngutassiami tusarparput tassa nappaateqartut ilaat paasineqajaarsimanini taamatut toqquteqartut aammalu Neriuffimmi oqaatigineqartut tusaamallugu aamma taamatut paasineqajaaratik nappaammik toqquteqartartut arlaqartut. Tamanna pissusissimasoorpa? Soorunami siullermik oqaatigissavarput peqqinnissami naalakkersuisutut tamanna ajuusaarnartorujorujussuuvoq. Aamma soorunami tamanna kissaatiginanngeqaaq. Aamma ilaqutaasut assut misiginneqatiginarput. Kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq, amerlasuut ullumikkut kræftiuttut paasineqartarmata aamma nakorsarneqarlutik peqqissisarlutik. Soorunami tamatigut taamaattuaannanngikkaluarpoq. Makkuami soorlu uani eqqaaneqartut paasineqajaaratik taamatut soorlu ukiuni sisamani ila taamatut nammineertuartarsimavoq kisianni aatsaat aasaq aggustimi paasineqarpoq tassalu taava kingusinaarluni. Taamatut pinngitsoortitsiniassagaanni taava qanoq iliortoqartariaqartoq? Tassa Naalakkersuisut Inatsisartullu suliaqarnikuupput 2009-mi kræftimut pilersaarusiami suliaqarlutik. Taannalu aallaavigalugu suliat ingerlanneqarput assersuutigiinnarlugu illissap paavatigut Iviangikkut taavalu aamma Inalukkat misissuinerit ingerlanneqarput piaartumik kræftilersinnaasut tassani paasiniarlugit. Suliat taakkua ingerlaannarnissaat soorunami pisariaqarpoq. Kisianni taamatut ila soorlu ilaatigut Neriuffimminngaanniit oqaatigineqarpoq isorliunerusunik aamma paasineqajaarneq ajortut. Arlaatigut tamakkua iliuuseqarfigineqarnissaat pisariaqannginnerluni. Tassa kræftip ersiutigisinnaasaanik paasititsiniaanerit aamma taakkua ingerlanniarpagut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit paasissutissanik assigiinngitsunik suliaqartoqarpoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut oqaatigissavarput nakorsassaaleqineq nunatsinni ajornartorsiutaavoq annertoorujussuarmik, ingammik avannaani kujataani, aamma maani Nuummi allaat nakorsassaaleqineq annertooq. Taamaammat sundhedsministerimik ataatsimeeqateqarnikuuvunga ajornannginnerusumik Skandinavia avataaninngaanniit nakorsanik pissarsisinnaanerput. Taamaalilluta aamma siunissami pinaveersaartitsisinnaanerput annertunerusoq angujumallugu. Piaarnerpaamik iliuuseqarnissaq qanoq sulissutigissavisiuk? Tassa oqareernittut ullumikkut suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Neqerooruteqartoqartarpoq inunnut assigiinngitsunut misissuinissamik. Taakkualu aamma kissaatigineqaaq ima neqeroorutit aamma inunnik tigulluarneqartarnissaat. Kisianni aamma inuk nammineerluni napparsimasutut misigiguni kræfterlunilu imminut pasittaasimaguni aamma pisariaqarpoq nakorsamut toqqaannartumik oqaatiginissaa, ilaatigut aamma tamanna pisariaqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.